Mina nyiko Free Gift Makhovele ni velekeriwe ka Mshiyani ndoko ni nga vulembe ni kulele ka Mshiyani ni nghena xikolo ka Mshiyani primary loko na ya primary swi tikini nyana hi ku principal le primary a va ku ni nge swi koti ku tsala hi ku ni velekiwe na vutsoniwa se ni nghene xikolo ni ri nkulu mara ni fike ni dyondza swinene ivi ni pasa ni ya high school kwala ka Mshiyani high school ni tshama ni feyila vele si kusuka kona ni hete matric ya mina hi 2012 vele macheleni ma nga ri kona ni nga pasalangi henhle na tibasara ti nga hetiki si a swi tika ku munhu a tikuma a karhi a ya lomu ya xilungwini a xikolweni ni decide ku sungula swa vuyimbeleri endzhaku ka matric ya mina mara hikuva ni pfumala swichayachayani a no endla ku loko nghoma ya munhu un'wana wa nqambi yi ba ni remixa hi nexe mina loko a ni twa nga ri wu siye swin'wanyani mina ni edda swa mina se ni gina ni swi vona na mina ku ri loko no kuma equipment yo tirha hi yona ni nga tirha or ni kuma munhu vo ni kandziyisisa ni nga yimbelela swa vunanga ende swi nga hanyisa vamakwenu se a ni hola mali ya grant liya ya ka SASSA liya ni tikume ni xave bodo liya computer liya na xikirini ni lavalava ti-software ka vanghana va ni nyika ni dyondzisiwa ku ri swi tirha so na so vhele loko munhu a ho sungula ta vuya mara nghoma mi yo sungula ku ni yi yimbelela a ni tsake ngopfu swinene hi laha ni nga sungula ku yimbelela kona then ni tikume se ni focus ngopfu ka music ku tlula ku yisa tidyondzo mahlweni and then hi lembe ra 2013 loko ri hela ni kuma learnership ni endla hi 2014 yi ni qhoba until December ni kuma certificate ya kona a ni yimeni swa music ivi ni tlhela ni kuma learnership yin'wanyana 2015 yi ni endlisa diploma then lava ni nga kuma ntirho se ni ti xavela equipment ya mina manjhe ni vuyela ka music then 2017 ni ba hit ya Fonela Vene loko ni ku nyangatsa Fonela Vene a na ha ku kuma equipment nyana mara ni nga swi koti ku yi tirhisa hi ku ni tirhela kule na Machangani se a ni va tolovelangi vanhu lava hala ni tirhelaka kona a ni kumi ti-advice hi xitalo ta ni kalele ti-advice ka music.